Bafethu iveki ayikaqali kodwa indaba zokuqala iveki zona sesinazo. Kuvela lapha into yoba izolo uAndile Mgwevu oyi-Transport MMC yaseKuruleni uthathwe zizikhukhula zamanzi behamba ngemoto beyi-5. Oyi-1 ukwazile into yoba yena makaphume, abayi-4 including yena uAndile basafunwa. Ingathi ke nenkosikazi sabheke ngakhona. Bongekavakala ingcami into yoba bebeyokwenzani eMozambique. Siyake sibone apha abantu sometimes bengena amanzi bewabona. Bafethu, if you can, sicela walinda amanzi agqithe or ujike uba ngaba indlela ikhona or amanzi uyawabona into yoba awayeki. Ikhona ke phofu nento enebhadi phakathi into yoba vele ufikelwe nje ngamanzi ungalindelanga, whether usendlini whether uphi. Sike sibone kuthiwa izikhukhula zezahamba nabantu, but let's just be safe. Talking about eKuruleni, asilibalanga into yoba mos ngolosine nangolosihlanu uBrigadier Julius Mkhwanazi uzawu-appeara before i-ad-hoc committee. Wangolosihlanu njalo uJulius Malema naye uyo-appeara ecourt nge-23 Friday for la case yakhe. Enye into ethethekayo into yoba kusasa uXolani lo wala program kaSizokuthola lo dila nomcimbi wama-drugs lo yewajoin i-Action SA uyozinikezela emapoliseni for i-case yokuthetheka ingathi kuyokwaba khona umuntu abaye bama-assault. Mosisike sibona into yoba xa beyothatha ezi-drugs kuke kube khona apho kuke kuvele khona inkukhu. Siyazi ba xa sekubuya kuzabuya noko amadoda abiliyabilile noko, so ubona into yoba baye babamba nje kancinci. So ingathi khona i-case akajongene nayo akayo-appeara before yona. Uyayibona le nto yonke yenzeka during ixesha apho sijonge khona kwimcimbi wama-elections kamasipali. So asizuyazi ncam lale case kaXolani into yoba ingabe yi-case nje nyanye sajongene neyale assault yakhe okanye kungenzeka into yoba sebedlala isipolitiki na. So nje all in all, those are the things that we can expect this week until kube khona enye entsha ezawuvela nayo nje kule veki le.